Niños, observamos la estructura de la receta. Recordemos, una receta es un texto instructivo y los textos instructivos tienen la siguiente estructura: título, lista de materiales o ingredientes, ilustraciones e imágenes de acuerdo a nuestra receta e instrucciones. Observamos el cuadro de planificación. ¿Qué escribiremos? Una receta. ¿Para qué escribiremos este texto? Para que la lea. ¿Quién lo escribirá? Nosotros, ustedes, mis queridos niños. ¿Dónde lo vamos a escribir? En hojas, para luego ser anexadas en nuestro portafolio. ¿Qué necesitaremos? Lápiz, imágenes de acuerdo a nuestra receta, estructura de una receta. Respondemos, ¿qué tendríamos que hacer primero? Seleccionar la receta, una receta de un plato típico de nuestro Perú. Recuerda, esta receta debe ser corta y sencilla para poderla trabajar. ¿Qué hacemos después? Observemos la estructura de la receta para iniciar a escribir. Escribimos. Recuerda, en nuestra hoja tenemos que escribir de acuerdo a la estructura de la receta, el título, los ingredientes y su preparación. Después de escribir tu receta de plato típico, deberás realizar este cuadro y escribir los siguientes ítems para finalmente marcar sí o no de acuerdo a cada ítem indicado. Nos reencontramos en nuestra videollamada para juntos escribir la receta de un plato típico del Perú. Recuerda tener tus materiales necesarios.